Loron 21 fulan Abríl, tinan 2025. Nu'udar loron ida ne'ebé susar tebes ba ita hotu, nu'udar Katólika, tanba ita-nia na'i-ulun boot no amigu Timor-Leste nian, Sua Santidade Papa Francisco, husik ona ita eternamente iha mundu ida-ne'e. Ita-nia matan-been no tristeza sei la satan Sua Santidade nia jornada moris nian iha mundu, hodi hakat ba iha fatin rohan-laek, ne'ebé hatuur nanis ona ba ita hotu, hodi la'o tuir Jesus Kristus nia Aman, iha Aman nia kadunan santu. Nu'udar Katólika, nu'udar timoroan, kuadrus no militantes Partidu Demokrátiku nia domin no orasaun mak sei hamaluk Sua Santidade Papa Francisco nia peregrinasaun tomak hodi la'o ba iha reinu lalehan nian. Nu'udar Katólika, nu'udar líder polítiku, bankada Partidu Demokrátiku konsiente katak Sua Santidade Papa Francisco hanesan mensajeiru ida ne'ebé hodi Kristu nia naran haklaken hodi hatutan misaun profétika espirituál, fraternidade umana no solidariedade hanesan valores no prinsípiu hodi moris no hamoris an nu'udar Maromak nia kriatura. Bankada Partidu Demokrátiku mós konsiente katak Sua Santidade Papa Francisco husik hela eransa ida ba ita hotu, mak hatuur lia-loos no justisa, dame no domin, hodi sai aliserses ba libertasaun umanidade ka libertasaun povu. Nu'udar Sua Santidade Papa Francisco hakarak timoroan hotu-hotu atu moris fraternu no solidáriu, moris prósperu no sivilizadu. Nu'udar Katólika, nu'udar kriatura Maromak nian iha mundu rai-klaran. Tanba ida-ne'e, Sua Santidade Papa Francisco husu ba timoroan hotu-hotu atu fó liman ba malu hodi konserva no prezerva Timor-Leste nia identidade, kultura no rikeza naturais ne'ebé simboliza ho kai-bauk, belak no ai-kameli. Basá nasaun Timor-Leste ne'ebé moris iha era globalizasaun no teknolojia modernu, sei enfrenta dezafiu oioin iha prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál. Sua Santidade Papa Francisco haktuir hodi dehan, imi tenke matan-moris ba lafaek sira ne'ebé hakarak muda imi-nia kultura, imi-nia istória. Lalika besik ba lafaek sira, tanba sira sei tata no tata maka'as. Maske Sua Santidade haksumik an ona eternamente hosi ita hotu nia matan, maibé nu'udar fiar-na'in no nu'udar Katóliku, bankada Partidu Demokrátiku hatuur nafatin konfiansa no esperansa katak Sua Santidade Papa Francisco ho Sua Santidade Papa João Paulo II, ne'ebé haree ona ho matan no sente ona ho fuan povu Timor-Leste nia sofrimentu no esperansa ba moris nu'udar Katóliku. Hamutuk ho Amu Bispu Dom Martinho, Amu Bispu Dom Alberto, no Amu Bispu Dom Basílio, sei fó nafatin kbiit lalehan no mundu nian ba timoroan hotu-hotu, hodi konstrui no dezenvolve vida povu no nasaun Timor-Leste. Nu'udar Katóliku, nu'udar polítiku, bankada Partidu Demokrátiku mós nafatin orgullu ba Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé hakmaan an hodi hakat mai Timor-Leste, no hamutuk malu ho timoroan hotu-hotu iha rai Dili. Molok hakotu Sua Santidade nia misaun umanidade iha mundu ida-ne'e, tanba ida-ne'e, ho neon no laran tomak, kuadru no militantes Partidu Demokrátiku hato'o agradesimentu wa'in ba Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé hato'o ona mensajen murak iha kapitál Dili, hodi haklaken lia-loos no justisa, dame no domin ba ita hotu, nu'udar Katóliku, nu'udar timoroan, hodi halo libertasaun umanidade, atu moris dignu nu'udar kristaun no nu'udar kriatura Maromak nian. Ami, kuadru militantes Partidu Demokrátiku no povu Timor-Leste tomak, ho laran todan no susar, hato'o de'it ona ba Sua Santidade Papa Francisco. Boa viagem. Adeus. Adeus para sempre. Obrigado.